Hello, hello. Leitung bup tuama om Pasian tanu tapate, Pasian pawlpi mite, nu le pa, u le nau, kuamah ciat i damkim tek hiam maw? Tuni pen i it mahmah, i ngaih mahmah Pastor Thuai Ngai hong nusiatna hangin ah, thai ciangin ah kivui ding hi a, zing ciangin ah omna tek panin ah sivui dingin zong siate pawlkhat kipai ding ahih manin ah manlahna tuamtuam tawh tuni in ah zing nitak tangin tuni takin ah i Sabbath School lesson kikupna genkholh lohpi in ah kivaihawm vat hi, ci hong theisak nuam masa ing. In ah, a ngaikha sunsunte in hehpihna tawh na share pahpah unla, zing nitak a ding a ngakngak zong om kha thei ding ahi zongin ah na share pahpah un cih tua hi panin ah khatvei kong thum nuam hi. In tunipi pen lesson 12na, midangte tawh nungta khawm cih thulu tawh Kolose a lian 3 a neu 18 panin ah 4, 6 dong a vekin ah a en khawm ding, a kikum khawm ding i hi a. In tua sung tenga om thu teng pen Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday dongah a banbanin a khenkhen in ah a en to ding i hi. I kam ngah dingin ah Kolose a lian 4 a neu 6, mi khatpeuh hong hopihnate mantakin na dawn kik theih nadingun note kampauna khempeuh ah ci bangin a al kam hoih na zang un, ci hi. I Zolai ah ci bangin a al na ci a, Manglai ah na lah na kammalte uh ci na sawh un, hong ci hi. I kammalte ci sawh ding cih thu hi. In a kha lote, a thuk lote, mawtaw na khempeuh ci sawh leng lim hi. Tua ahih manin ah i kammalte ci sawh ding cih ahi hi. In mihing in ah i tenkhop, i sepkhop ding kisam hi. Tua ahih manin ah i ten a tengkhawm, a semkhawm, a nungta khawm vive ahih manin ei kia tangtat cih bang hi thei lo a. Tua lai-ah i nuntak tak ciangin ah Topa Jesu in note khuavak na hi uh hi, ci na hi bang, hi uh hi hong cih bangmah in a ei bek ci, a ei bek khuavak hi lo ding a, i kampaute na leng zong ci sawhsa hi ding hi. Ci pen tanglai in ah biakpiakna a piak ciangin ah gannote zong ci kisawh hi. Biakpiakna gante zong ci kisawh hi. Tua ahih manin tuni-in nang le kei Topa in ci na hi uh hi hong cih takteh eite pen midangte a dingin ah biakpiakna a piaksak, Pasian le midangte kikalah palai dinmun ah hong koih ahihna kilang hi. Tua ahih manin ah tuni-in i siate tawh khat khit khat i en to ding a, i vai khempeuh keimah mah in ah thungetna tawh i hun khempeuh apna le tua khit tak ciangin ah sia dangte a ap to hi ding hi hang. Ken thungetna hong nei ning. A vanglian Pa Pasian, Topa, leitung ah lamet lopi thu tampi hong pian ciangin Topa, ko zong ka neih ngei uh Monday nitak thugenna tuni-in Sunday nitak a nei ka hi uh hi. Bangbang ahi zongin Topa aw, tu-a ngai lian dingte hi taleh, Topa, a ngai kik dingte hi taleh, a vekin a kibangin thupha hong piaksak in. Tua bek tham loin tuni-a ka hunte uh zong Topa, a pat a laizang dong, a tawp dong hong zawhpih inla, ka zat uh wifi te, set te a kipanna khempeuh nangma khut sungah om ahih manin nangman hoihtak hong kepsak in. A gen ding le a za ding khempeuhte tungah na Kha Siangtho hong tungsak in. Tuni-a ka genna uh hangin ah Topa, mi tampi takte le ko a gente mahmah a dingin ah kilamthakna hong hisak in. Nangma mel a kitel zaw, a kician zaw a ka muhna hong hisak in. Ka Topa Jesu min suang kong ngen uh, van a om kote biak Pa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei le. Ina tun Siapa Khai om lo hangin ah, Siapa Khai tangin ah Sia Kham Bawi in a hun lopi a i phuankhiat hi mawk ai te, live ong en a om hiam ci khat ong dio. Ai ve, Pasian hehpihna tawh live en 20 bang ciang na na om in ah, gen kul het lo, gen nai, gen kut kul vet lo in ah, share pen 18 vei bang na ki-share khin ei. Lungdam mahmah. Amen. In bang ni bang ni live zong in ah, Pasian thu a zak nak uh leh, ei hi teng hi ci-a ong muh nak uh leh, a ngaih lian ding le hawmkhiat lian ding a tavuan amau mun tek na na pang lian uh ahih manin ah, thungai khempeuh le ong share sak khempeuh tungah lungdamna ong ko pha deuh ung ei. Hi in ah, Man Neu HL mate in ah, hai siate, Topa thupha ci. Mataw, Nu Lian Kok tutung amah pongman hun hi lo ai ci, amah hi nawn lo. In ah hiang in ah Man Neu in ah Nu Lian Kok mun la si ni. In ah Topa thupha tawh amah masa penpen Sabbath School class ah sagih a ci lian pawl hi. In Pum Ngaih Khual, Pa Khual in ah, sia teng nong hanciamna uh hangin lesson hoih takin kiza thei zel, lungdam ei, hong zom to vo ci. Hi mah ei, comment hi bangin nong at tangtang lungdam ung ei ko zong. Hi in ah, Topa'n thupha ong pia hen o. In ah, KP Kampui in ah, amen ci in ah, Pasian kammal a zak ciangin amen tawh hong dawn tuah lian na hi ei. In ah, tulaitak comments thum lian, khat hong kibehlap lian ei, Nu Nuam in ah lungdam zel hang ei ci. Tua teng comments hong kigelh in ah, hong gelh ngei ahih leh Nu Nuam hi kha in ci in ah, dang teng pen hong gelh lian kei bang phawk kei kha, phawk kha kei lian ing in. Tuni hong gelh na hih man uh lungdam phadiak ei. In live a ngai 31 pha hang ei guai. Lungdam hang ei leh. A ban zom ni in ah Sunday ni, tuni a thulu pen pasalte le zite cih thu hi in, Khristian innkuan kilamzia le Khristian lote i innkuan kilamzia kilamdanna khat ah, Khristian innkuan sungah a pasal a bu pen, tua khit ciang a nu a zi cih dan hi lo in ah, Lai Siangtho gen mah bangin innkuan khat sungah pasal hi ta leh zi hi ta leh a nih uh a kibang tuak, kikim tuak ahihna thu. Buddhist-te bang ahi leuleu le amau a pasalte uh pen ei u nat ci ngei ngau mawk in ah, innkuan i lutangpi a, a bupi pa dan a kikoih in, a hiang Paul uh i hong hilhna ah tua dan om se lo. Zi ahi zong, pasal ahi zong, kikim, kizakim. A thupi penpen ah tu kal a Sunday ni ah Efet a lian 5 a neu 21 panin ah Efet a lian 6 a neu 9 dong sim ding hi a, Kolose 3 a neu 18 panin ah sim suak ding in ah, a lian 4 a neu 1 dong. Titu a lian 2 a neu 1 panin ah a neu 10 dong le Peter masa lian 2 a neu 18 panin ah sim suak ding, a lian 3 a neu 7 dong. Tua teng bulphuh ding pia in ah, ahi zongin ah Sunday ni a bulphuh taktak ding khat hong piak beh pen Kolose lian 3 a neu 18 pan 19 hi. Hih Lai Siangtho munte i deihna bulpi pen innkuan sungah koici bangin ah innkuan nuam, innkuan cidam hi thei ding cih limlahna le lamlahna bek hi a, a kicing, a picing pen a hong genna zong hi khel tuan lo hi. In ahi zongin ah hih Lai Siangtho munte hong genna den a i cih mah bangin innkuan a kua lutangpi pen ding a, kua bu pen ding cihte sangin ah innkuan nuam, innkuan cidam hih nading lamlahna hi zaw hi. In papi khat hanghang ahih cianga a zi thu, a zi in la ama thu mangsa pha lo maw, a zi pen ama deih dan a tasa lo hiam, Lai Siangtho khat man lianin Kolose lian 3 a neu 18. Zite aw, Khristian te gamtatna hoih mah, hoih gamtatna ding ahih mah bangin ah na pasalte thu mang un ci a Lai Siangtho sim giap dan ahi ve. A zi in zong ta cih nading thei mahmah lo ahih ciang a tawpnate thuak lai ciangah Kolose lian 3 a neu 19 man leuleu. Pasalte aw, na zite uh it unla, amau tawh ngongtat kei un, ci leuleu dan ahi ve. In hih thu tegel i et tak ciangin ah kuamah a bu om tuan lo. A nih tuak uh a ki-it ding, kizahtak ding, a thu kimang huan ding cihna hi in ah, Tuan Pupate le Kamsangte laimai 58na sungah a taktaka mawhna hong lut mana Adam le Eva pen nuamsa mahmah in Pasian i thukham le a itna le ama i thu pen amau kikalah kithuna om a, ahi zong amaute kikalah kipumkhat theih nadingin ah khat le khat a thu a kiman tantan kei uh, a thuneihna a kizahtak hong kul ta hi ci a. Nidangin pen mawhna lut mana amaute nuamsa mahmah uh. In ensuk pah dih nin ah thukhatna ah Lai Siangtho thak in ah numeite in ah pasalte thu mangcip ngiat ding, a kawi a mama zui ngiat ding cih hong hilh khol lo zaw hi. Tua bek tham lo in ah numeite pen, zite pen sila le sal bang le pasalte in ah ut bangbang a sawl theih ding, kawi kaih gawp theih kei ding dan in ah Lai Siangtho thak in hong hilh lo zaw hi. Lai Siangtho thak sungah hong hilhna a bulpi pen a masa penpen zite in ah Topa Pasian tungah citak ngiungeu ding hi masa phot. A pasalte tung hi nai lo. Topa Pasian tungah citak masa ding. A zomah a pasalte tungah ci. Tua bang hi leh pen a zenzen in ah a pasalte tung bel citak ding, Topa Pasian tungah citak kei leh innkuan lem hi thei lo. Topa Pasian tungah citak ding, tua khit ciangin ah a pasalte tungah citak ding. Tua hi leh tua innkuan pen tui le ngasa a bang hialhial ding hi. In thuthumna ah bang om leuleu hiam cih leh pasalte in ah zite i nunzia khempeuh ukcip gawp lo ding. Gentehna, koi, tu kha sung teng na sam kawisak o. Mai kha, April kha sung teng na sam tangsak o. Tua puan sil o cih zah dong a ukcip gawp lo ding e maw. In zite i ngaihsutna, zite i lungsim puakzia khat zong pen sangsiam dingin ah telsiamsak ding, tua thupi mahmah hi. In a tawpna ah bang hiam cih leh zite in ah mana sak ding le mana sak loh ding khawng zong uk gawp lo ding. Bang hiam cih leh Lai Siangtho le Kha Siangtho bulphuh peuh le pen zite in zong a man a khial pen hong thei lo ding uh hi. In thu nihna ah Jesu in ah pawlpi it ahih manin a nuntakna tawh hong tankhia hi. Jesu in pawlpi a itna pen bang hiam cih leh pasalte in ah zite a itzia ding hong lamlakna na hi gige hi. Tua ahih ciangin pasalte in ah zite tungah citak ding, i kiten lai-ah i kiciamnate kipsak ding, zuau phuak lo ding. In zite ding thuhoih thupha vaihawmsak ding. Tua hi leh pen zite aw, hong it ung, hong ngai un, hong zahtak un i cihcih kul lo a, i zite in ei hong ngai hithiat a, i thu hong mangmang ding na hi lel ziau maw kai ve. Amau tawh hoih peuh le hang thu nong man kul hi ci-a, hak gamgam a, tai gamgam a kul nawn lo ding dan hi tuak hi. Tua ahih ciangin i zite tawh cihtak mahmah ding le i kiten hun laitak a i kiciamnate pen mangngilh het loh ding, tua thupi mahmah hi. In a tawpna Sunday ni a ding thupi mahmah khat ah, a cidam Khristian innkuan khat sungah zi le pasal pen na khat peuhpeuh, sep ding khat peuhpeuh om le vaihawm khawm, sem khawm, gel khawm hamtang uh hi ci. Khensat ding thu khawng om tak ciangin ah zi le pasal mah kikum khawm liailiai, thu kidong liailiai in ah gel khawm uh hi ci. A zenzen in ah thu khensat ding khawng haksatna khawng omte zong i tate khawng mah tawh kikum khawm a, i khensat khop ding, i kup khop ding, tua thupi mahmah hi ci maw kai ve. Tua bek tham lo a, zi le pasal pen i tate mai kha kitawng gamgam lo ding, kihap gaga lo ding. Tua in ah pen tate mai-ah ei nu le pate i vang pen a bei mahmah le zahtakna ei le a kisek neu lian hi hang. Tua bek tham lo in ah ei zi le pasalte, nu le pate in tate mai-ah siate, upate, ahih kei leh mi khat peuhpeuh i thanemna, hoih lohna peuhmah tate mai-ah gen kha lo ding hi hang. Tua i gen khak zenzen a le i tate in tua pen na na ciamteh, a tua mite a muh uh teh na na zahtak nawn lo pah lel uh hi ve. Tua ahih ciangin Khristian innkuan, a cidam innkuante pen na vaihawm khawm, sem khawm, bawl khawm, thu dong khawm uh. A tawpna haksatna a neih uh ciang zong Lai Siangtho simin thu ngen in ah a thu hoih pen ding mah zong khawm uh hi ci. Tua ahih ciangin zi le pasalte na sem khawm a, kipawl khawm a, vaihawm khawm a ahih liailiai uh ciangin tua innkuan pen innkuan nuam suak hi ci. Tua ih cianga tuni Sunday ni i lesson deihna bulpi pen zi le pasalte a bu pen a zaneu kuam om kei, ki-it tuak ding, i thu kimang tuak ding hi hang. Topa Pasian in zi khempeuh, pasal khempeuh a ki-it siam din thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam hang ei. Monday sinna nu le pa le tate cina hi pen bel, a damkhawm laiteng a genna hi deuh maw. Damkhawm nawn lo zong om thei dih maninah, damkhawm laite bulphuh zaw deuh ding ci ni. Hi takah naupangte, ta neite ci ni maw. Nupa hiang ta zong Pasian piak nai lo zong om thei dih cianah naupang neite maw. Inah nupate inah ta nei uh tak cianah naupangte pen nu le pan it khawm ahi lam naupang theisak ding ci maw taw. Tua takte manpha mahmah innkuan ahi lam zong naupangte theisak dia tham nunah Pasian vantung gam mi ahi lam uh zong naupangte i theihsak kul hi ci. Hi pen nu le pate vaipuak hi pian hi. Khat veivei nu le pa bek tate muh khawk kikawikawi pongmawk inah, kihuauhuau inah tate la donmel khol lo, an piak hun la thei khol lo i cia i kinohnoh te zong naupangte nuamsa khin tuan lo maw taw. La kitawng se lo ding a hela tua dan a kituam bawl dan khat i neih theih tak cianah naupangte in ong am luau inah i nu le i pan ei ong awlmawh lo hi ci zah donah naupang neute khasia thei hi ci. Tua cianah naupangte innkuan sungah a thupi mahmahna, Pasian innkuanah a thupina le manpha mahmah ahihna uh nu le pan theisak ding hiang ci. Tua mah banginah zing le nitakinah Topa adinah hun bawlna, Lai Siangtho simkhawm, thu ngenkhawm pen nei hamtang ding. Naupang neu i neih le cimtak bai uh ahih man minit 10, 15 ciang. Tawmcik kol zawk uh le nai lang ciang. A kul le naupang nih le thum bang ahih le tawmcik amau zong thunget khawng gensak tek pongmawk dinah minit 45 nai 1 ciang bang innkuan nga nga sagih giah phatenah bawlkhawm lel ding. Inah a tawm le a tam zui inah hun bawl neihpih ding hiang. Tua lo hun bawl khat, zing khat nitak khat bawl ding ciptak khak uh leh tu zingthang lam bawl lo hih manin nitak lamte a zah nih bawl ding hiang ci ding. Ni khat i bawl kei le zingte a zah nih a bawl ding hiang cinah naupangte to bawl leng a sawt ut lo ahih maninah manman inah i hun bawl ta ni cinah ang lehdawp zaw hi maw. Tua khat i zat theih ding thupi mahmah hi. Tua hi kei le zolzol a om uh hi. Tua takte naupang neute tanote pen sianthona innkuan sungah a kimawlmawl uh teh a man cianah amau kimawl vante hemsak ding. Ei na vante hong hem hong lawm clean up pahpah vo na nung uh ci dinah sianthona le nasepte pantah ding hi ci. Kimawl thei ta uh ei cia seng thei ta ding hi. Cih khat tawh damdam inah a neu panpan dia kum 8, kum 9, kum 10 khawngte pakan khat le nih khawng sawpna ahi zonginah, an huan dan khawng ahi zonginah a kul banah, naupangte inn sungin pua thuk nangawn meila huai lo ding ciangciang khopinah nu le paten pantah ding. Bang hang tua banga pantah baih kul? Amau tha ne baih nuam lua maw? Hi lo. Nu le pa i cih zong sik tha hi tuan lo maw taw. Den ciang thu kithei khol thei lo maw. Tua ahih maninah mi khatin zong na kem thei, nu le pa om nawn loh khit takteh a kem miten zong pil a sak ding, a kem mite maipha a muh theih nadinah pilna siamna pen sin baih ding, pantah baih ding, amau lelh ding zah donga bel hilh lo ding, a zawh ding khomkhom uh pantah baih ding hi ci. Paunak 22 a neu 6 le a neu 15 te i et takteh naupangte hai gamtat uh hi ci. Tua pen amau ngeina hi phot hi ci. Tua ahih maninah a pil nadin nang thu na hilh kul hi ci maw. Nu le pate tavuan hong pia inah tua takteh a neu lai manah lampi man tawnsak lecin a teek donginah tua lam hoihte paninah lam man panah pial nawn lo ding uh hi. Nu le pate nah vaipuak om hi ci. Mate 19:14 ah bang gen hiam cih leh vantung gam hizah manpha Topa Jesu sihlawhna le Pasian khang tawntungah a tenna tua mun tawh a kifit ding pen naupang dana lungsim a nei, a nip a thumang. Mataw, i pattah kei leh a haih melmel mah bang pantah leng mang thei lungsim nipte a ding hi ci mataw. A gam uh manpha mahmah hi. Naupangte manpha ahihna gen hi. Thuhilhkikna lian 6 a neu 6 le 7 te ah Pasian thuhilhna le Pasian thukhamte mataw, naupangte inn sungah om laitakin hilh un. Lampi ah hilh un. A tut laitakun hilh unla, a pai laitakin zong hilh unla, a thote hilh unla, maw taw, a lup ding uhte hilh unla, a ngawngah, a talah, talsuan bangin, ngawng awh bangin, taubuh bangin Pasian thumante oksak un. Hihte pen i hun bawl ciang i gengen dingte maw. Tua ahih manin ah piat ta leu, piat suak zo lo i tang hial ahi ve. Pasian thu a neu mat khak nak uh le maw. In tua takte Paunak 1:8 a neu 9te ah i et tak ciang ah, na pa i thu hong hilhna mang in, na nu thu ngai in. Tuate pen nangma adingin ah na minthanna lukhu le na kizepna hi ding a, tua na khantawn hong etlawmsak ding hi ci. Naupangte zong nu le pa thuman ding zong hong gen khawmkhawm maw. Nu le pa in zong hilh ding a, Pasian deihna bang tawh kituak in ah naupangte zong thu mang ding hi ci. Tua tak ciangin ah hih takah naupangte pen Pasian thu tawh tua bangin ah i pattah nak le innkuan, pawlpi le midang ta dingin ah thupha mi hi ngiat ding hi ci. Joseph te danin maw, a tuntunna thupha ding hi ngiat ding hi ci maw taw. Thongkia peuh a mah khan kul peuh a mi khawng huhna ngetnget kul het lo ding dan hi. Tua ahih manin ah hihte tawh pattah ding ci hi. In pate nute in zong naupangte tai den lo ding, a thuak lah ding uh a zong hilh lualua lo ding. Tua ciang a tun ma sat kiuh bil nuai a kul man ah kam tawh a kihilh theih lan zo ding hi ci. Bang hang hiam ci leh tua bang a kul vava pen ei thuhilh dingte in ah tavuan ci lo i hih man hi zaw hi ci. Amau khauh ta hi ci, a khauh dan a paipih kul maw. Tua man a neu lai in ci den kei mate. In nu le pa zong thupi mahmah hi. Ahi zongin ah pa deuhdeuh i makaihna pen naupangte in ah naupang ta ding thupi diakdiak hi ci. Pa thuhilhna tawh kha lam bang deuhdeuh pen thuthuk in ah pa thu, pa pattahna in ah huzap pha deuhdeuh hi ci maw. Nu pen an buk le a tuamtuamte hi ding a, pa in pen kha lam bang pen limtakin ah a pattah pen naupangte in ne thei mahmah, thupi deuhdeuh hi ci. Nu le pate biakinn a paikhawm lianlian pen naupangte in thuak zo lo in ah gel zo lo hi ci ngiat ahi maw. In ka nu ka pa paikhawm tang hial ve. Kei gel mawk leng bang cih mawk ding, dawm kei un ci, cih zah naupangte huzap. Tua ahih manin ah no va pai vo, no nu ta teng pai mengmeng vo, na vai uh hun tai ci, ci lo ding, pa in ah makaih ding hi ci maw taw. Tua ahih manin ah pa i makaihna naupangte pen nakpi takin ah a khangtawn in ah kikhel lo zah ding thupi hi ci. Ahi zong bangbang i cih ta teu zong ah pa in ah mun khempeuh ah pa bel kicing sam kei ci maw. I nu khawng pen a tei zaw om veve maw, mihing i ciang a. Tuate mun ah zong a pa dinmun i theihna a nun zong, aw, ken pa dinmun ah ka pan kul ve ci in ah kilaih theih ding tua zong thupi maw taw. Tua man nu le pa pen tate a din thupi mahmah a. A lem tuaktuak hi leh pate mahmah in tate pen kha lam deuhdeuh a din ah muibun takin mapang leh naupangte zong zahtak zaw a. A zong pa lem lohna nun zong mapang ding a. Naupangte Pasian a ding, ei a ding, pawlpi a ding, midang a ding thupi mahmah, manpha mahmah ahihna theikhialsak ngei lo ding a hun bawlpih den ding hi ci. Hong lam hang ei leh. Ok, lungdam ei leh, comments pawlkhat hong sim ning ei aw. In ah, tulaitak live a ngai 54 bang pha in ah, a ummawh sang tamzaw thamtham. Siate bangin live khah nawn ding hiam? Kuaman zong ngai kenteh ci-in a video record ziau nin zing ciang khah ni a ci zong om in ahi hangin ah Topa thupha tawh no hong na pang khikhe veve uh cin lungdam ei. Nusian in ah, siapi teng Topa thupha ci mate, lungdam ei in, Topa thupha hi, hi bang hun phai ngah theih mataw. Pa Khup in ah lungdam ei, khanlawh tawh kituak in na ngai thei ngei, Norway pan na ngai thei ngei ci. Aw, Norway pan ang kingai maw, lungdam ei Pa Khup. In ah hi bangin ah na khanlawh lian leh Topa kammal zakha na hih teh mate hampha. Ko zong a gente zong hampha ung ei, nang zong hampha ci. Zuan Khek, ya, Indianapolis pan mate ka pawlpi mite hi in ah. Aman lungdam zel ei siate, Topan thupha hong pia hen o. Indiana pan na ngai ngei ci. Lungdam ei Zuan, na ngai zel o. In ah tualpi tawh zong na ngai khawm vo. In ah hiah Kham Lian Khai Zogam Khai ta ci in ah SDA le RCM te Zomi sungah pawlpi in vantung gam hong tun ding sa peuhmah na hi uh hiam? Themkhat na muhna uh, na mit uh khua hong dakkhia un. Jesu nungzui ding Tapidaw Khristian hi ing na cih uh leh Zomi ci. Lungdam ei, hih bangin ah na na ngaihsak mah tawh. Inah, Pasian thu i kikup ding tampi om in cin, pawlpi hangin ah vangam tung ding cih bel thei khangin Pasian in bel pawlpi nei hi cih bel hih pawlpi gelin um hi cih thu hi ei. A khatin bel Peter pan hong pai ci-in ah um in cin, a khatin bel ko bel Mangmuhna sungah numei suan le khak om hi. Mangmuhna lian 12 neu 17. Pawlpi, Pasian in pawlpi nei hi ci a um hi ngiat ung hei. No a dang tengin no up kei uh leh Lai Siangtho limtakin na na en unla, Pasian in pawlpi a nei mah hiam? Pasian in Lai Siangtho Thuciam Lui sungah ama minam cih a tuam a nei mah hiam, a nei kei hiam? Cih khat na kan inla, Thuciam Thakah Pasian in pawlpi cih a nei hiam? Cih khat na kan lecin tua lungdam huai in ci. Faith Hope Love cih a min pen in ah Sia KLM thugen pen hi sapet mah ing ei ci. Lungdam hang ei, zi le pasal thu a genna na na sukha hi in ci ei, lungdam hang ei mate, amen na ci maw? Nu Zen in ah zak nop thei peuhmah ei siate ci, Nu Zen in zong na ngai thei ei, lungdam hang ei. Tua ciang Nu Sian in ah amen ci in ah, Faith Hope Love mah in ah Sia SL Mang amen ci se ei. In ah siate min teng hoihtakin lot ngah mahmah ei, lungdam ei. Lovely KHEK, Lovely Khek maw? Amen, thupi lua ei siate, lungdam ei ci maw? Tua khit ciangin ah, San Nu in ah amen, zak nop lua ei siate ci in ah. Lovely Khek Bowling Green pan hi ei. Oh, okay, okay. I pawlpi mite nong ngai le zong thak kingah ei, lungdam ei. In ah Sanglek Nu in ah a neu lai uh i gen teng uh hih teng bek mah a lungtang vua a kigelh hi mah, hi mah ei ci. Topa thupi thei mahmah ei, siate Topa thupha maw ci hi mah ei. Den in ah Sia Mang, Sia Suan Mang i gen, a thukim a gen kik hi kha in ci ei. Faith Hope in ah, Pastor Kham, no, amen ci. Okay, bang hi ding a gen nopna maw, no, no ci in ah. Zolai a sim ding ka hiam, Manglai a sim ding ka hiam. Ken S Khai in ah thupi ei siapi teng ci mate. Pau Suan in ah lap dektak ci, na na ngai kik thei ci ei, lungdam ei. Zetel Khup in ah amen ci ei. Tua teng ci ni in ah, comment zong tua teng mah in 55 in ah hong ngai in ah, 38 vei ki-share ei. In ah tu in ah a ban zom ni ei, Sia Pastor Lian Pau sam ni ei. Tuesday ni-a thulu pen nasepna ah kizopna ci-in, a gen nop bulpi pen boss le workers ci-in, company khempeuh ah a makaite le a nasemte kikal cih hi in ci. Lai Siangtho simna hong gen in ah, Kolose lian 3 neu 22 ah bangci gen hiam cih leh, silate aw, na khempeuh ah ci le sa a na tote uh thu na mang un, ci ahi ve. Mi muhna bek hi loin a mun khempeuh ah Pasian in muhna ah zong. Hih lai-ah silate aw cih kammal le na tote uh cih pen Paul uh hun lai-in sila le to na nei uh in, ei theih ma ciangciang, kei theih ma ciangciang in zong sila le sila khawng kikhawi ngei dan hi. Ahi hang hih a genna in pen i kam ngaina genna ah, ei teng zong sila i hihna le mi khempeuh sila i hih khakna tua kikum suk ni. Paul uh hun lai-a a om bangin a om lian lo hang tu hunin zong bel boss le nasemte, silate cih bel mun khempeuh a om maw? I company khawngah zong ka boss te, a makaite uh a boss hi in ah, a nautangte, nasemte cih khat hi in ah, Sila le to tawh kisai in ah, Mosi hun lai in ah Deuteronomy 15 neu 12 ah Mosi thukham sungah a gen pen sila neih ding kham Pasian in deih het lo ahi ve. In tua sila, nidanga sila khawi taktakte nangawn in kum 6 sung a tam pen khawi dingin kum 6 a bei ciang a kum sagihna suakta limlim ding cih pen Mosi thukham sungah, Thuhilhkikna 15 na gen in ah sila le to a beisak het lo khat om lai. Tua pen bang hiam cih leh, Zawmah hun laite bang bel hi lo. Ahi hangin tu laitakin thu um mite sungah maw, i pawlpi sungah sila cih sang pen nasem cih dingin hoih zaw mah in ah, Kalawte lian 4 neu 1 ah, note in ci ahi ve. Vantung na Topa uh ukna nuai-ah om na hih lam uh na kiphawk ding uh hi. Hih lai-ah to cih pen Pasian gen nuam in ah, tua mana mihing khempeuh Pasian ukna nuai-ah om i hih manin sila vive i hih dan. Khatvei lai-in Paul a dam lai-in ah, Filemon a lian 16 sungah en le hang, Filemon in zong sila khat khawi hi leh kilawm, Onesimus a kici pen. Tua pen Filemon kiangah limtakin gen in ah, limtaka na silapa na kep ding hi a, sanggam banga na bawl ding hi ci ahi ve. Sanggam banga i bawl khat pen sila kici lo maw. In ahi hangin Old Testament le New Testament sungah thu um mite pen sila, Pasian sila, Jesu Khazih sila ci-in na gen hi. Late 34 neu 12 ah, Topa in ama nasemte tankhia a, amah a muangte kimawk paih lo hi. Hih lai-ah to ahite in a silate, a nasemte tankhia hi ci maw. Tua hi takte hih takah lawmta bang, ta banga a omna ci ni. Jesu in note in a hong kisawl teng na sep uh ciangin i sep ding teng a sem na hi uh hi ci ahi ve. Hih takah Jesu hong cihna Luka a lian 17 neu 10 ah, hong kisawl teng na sep uh ciangin i sep ding teng mah a sem hi hang ci. Tua nangawn a cingtak lo a nasemte hi lai hi hang. Upna hanga gupna kingah hi-in mihing gamtatna peuhmah a cingtak zo lo hi cih hong limtakin hong gen kik hi. In hih takah Pasian le mihing kikal hong gen nuam zaw pian, to le sila kikal a maw. Peter masa lian 2 neu 16 ah, a suakta mi bangin nungta unla, ahi zongin na suahtakna uh gitloh selna in na nei kei un. Pasian silate bangin gamta un ci ahi ve. In hih takah saikak pak ni, tote omdan le silate omdan. To ahite in thuli in na koih in, sila ahi, sila dinmun pan, nang le kei dinmun panin ah, Pasian sila in kituat in ah, i sep ding thuli in koih in. Khatna, sep theih tawp in sem ding, kuama hong muh loh hang Pasian in hong a muh loh khat beek om lo. Mihing in upna i neih, i hih theih zahin, i hih zawh zahin hanciam kul. Nihna, Pasian nasem bangin kingaihsun dingin na khempeuh a hoih pen a sem ding ci ahi ve nihna. Thumna, a hoih nading ahih nak leh nasia taka hong kitai hang heh lo ding, telsiam ding, ngaisiam ding, Peter masa lian 2 neu 18 a gen in ah, a gilo a gamtat tote zong a thu na mang un ci zen ahi ve. In tua khat sila lamte, nasemte, nang le kei a dingah i ciapteh ding. Tuate i to ahite dinmun ah khatna hih pen Pasian dinmun hi. Thuman thutak le thutang tawh makaih un. A makai na hih leh tua khat. A ciang nihna, sawlna kamkhauh tawh sawl kei un. Aana zang kei un, aana bawl kei un, deihtelsak un. Thumna, boss khempeuh in boss nei ciat uh hi, thupi mah hi ah. Boss i cihte, sila nei topate nangawn in topa nei lel hi aw. Boss nei lo mi khat beek om lo hi. Tua manin eite khempeuh in boss zong i hi a, nasem zong hi-in Jesu Khazih silate i hi hi, ci. Tua manin tuni-a a gen sila le to kikal a bel nang le kei le i biak Pasian kikal gen nuam hi cih hong gen nuam ing ei, lungdam ei. Ai le a zomah Wednesday ni a thulu pen khat le khat thu kingetsakna, khat le khat thu kingetsak ding hi cih thulu hi. Kolose lian 4 a neu 2 pan 4 sungah hong sim zal leng. Na aw, aw, kei. Bangmah. Pai ba, a internet hat lo maw khat hi ding. Koih leng pai kik tam maw? A aw, pai na lo e. Siapa hong lut masiah in ah, ama sim nop Lai Siangtho mun ken na sim khol ning in ah, hong lut ciangin a ban a kizom thei dingin in ah, Sia Mangpi in ah hong lut lian le pheksa in ah na na welcome sak aw le. In ken Lai Siangtho hong sim pak ning aw. Den in ah Kolose a lian 4 a neu 2 pan 4 ci ngial mate. Tua pan hong sim ning aw. Lungdamna tawh kikem kawmin thunget hahkat uh tawntung un. Sikkhau bulh ka thuak kawm, ka thuak lawhna ahi a kiselsim Khazih thuthukpi ka gen theih nadingin Pasian in kong hong honsak nading thu hong ngetsak un. Gen dinga kilawm bangin teltakin a thu ka lahkhiat theih nadingin zong thu hong ngetsak un. Tua pen a lian 4 a neu 2 panin ah 4 hi ei. Hin, okay, tua hi leh ken a ban hong sim ningin siapa hong lut theih leh, hong lut theih peuh ciangin ah ama a gensak kik nin maw taw. In ken a neu 5 le 6 a ban hong sim beh ningin tua thu tawh kisai hong gen ning ei, hong lut masiah maw taw. Okay. Hi in ah a lian 4 mah a neu 5 le 6. Tun siapa in a lian 4 ciang a neu 2 pan 4, a neu, sorry, a lian ci den keng, a neu 2 pan 4 ciang gen in ah. Denin Sia Lian Pau in ah a neu 1 gen in ah, Sia Mang in ah, Doctor Dal Mang in ah a neu 2 pan 4, ken 5 pan 6 ding hi in ah, 5 pan 6 hong gen ning. Pualam mite tawh na kizop uh ciangin pilvang takin gamta unla, hun hoihte khahsuah kei un. Mi khatpeuh hong hopihnate mantakin na dawn kik theih nadingun note kampauna khempeuh ah ci bangin al kam hoih na zang un. Al kei tak hi cih khawng a om theih loh nadingin mate tua gen, tua gen hi in ci ei, okay. Siapa hun pia kik seisai ni ei. Denin na Lai Siangtho bulphuh ding na na simsak eng ei, sia. Ka internet hong dawng sa in ah. Ina innkuan vai thungetna kisapna, khat le khat kisapna bang hang hiam cih leh, innkuan vai buaina om thei, na le sat om thei, sum le pai haksatna tuak thei. Te a dang buaina tuamtuamte a om tak ciangin ah i kam tawh bang kigen hiam cih leh, thu hong ngetsak ning ei, ci-in ah kikam paih hi ci. Tua bang kipauhna, kikamciamna, thu ngetsak ning cih pen in ah mi tawh kizopna piangsakin khat le khat kithuah theihna vantung pana hong kipia lampi khat hi ci. Tua pana kamciam i piak zong a hoih le kizopna khat ahihna hong lak hi. Upna takpi tawh, Great Controversy lai mai 525. Upna takpi tawh i ngen le Pasian in piak dingin hong gelsak khin hi. Ngen kei leng hong pia lo takpi ding hi, ci ngiat hi. Tua mana mi khat in ah hun a nget tak ciang hong ngetsak nung ei cih pen i ngetsak takpi ding ahihna hi hong lak hi. Paul in thungetna ah a zat theih huzap a lian kammal pawlkhat om hi. Bang gen hiam cih leh, tatsa loin, kintakin, vilkawmin, lungdam kona tawh ci kammal zang thithe hi. Hihte pen upna thungetna hi ci-in ah Kolose lian 4 neu hong gen hi. A tawntungin Efesa lian 6 ah, tua khit teh tatsa loin ci-a Thessaloni masa lian 5 sungah tua bang kammalte thunget ding, tatsa loin a tawntungin ci-in hong gen hi. A hiang na a thu dang khat, a lamdang thu sak khat ah, nget ding a kilawm thei, ngen thei lo na hih manun ci kammal hong gen in, mihing pen i nget phangphang an kam bang nal zalzal in, i nget tuak kingen lo thei hi tuak hi. Tua bang hun ciang Kha Siangtho in tauna tawh hong thumsak hi ci-in ah Rom lian 8 a neu 10 na gen suk hi. Tua manin ah Kha Siangtho tawh i kithuah nak leh i thungetnate nget tuak, nget tuak lo cih i siam lo hangin Kha Siangtho hong tausak hi ci hong lak hi. Kolose lian 4 a neu 3 ah, upna hopsawnna Pasian in ah thugen ding thukong hong honsak ding nget ding hi ci-in a gen hi Paul in ah. Paul in kammal hoih a zat theih nadingin thu ngen hi. En i tuah peuhpeuh suak masasa gen hi lo in, tua Paul in ah bang kammal tawh gen le hoih ding hiam? Dena thupan a gen bangmah ah ci kisawhsa kammalte a gen ding dan a ve Paul in a deih pen tua na gen hi. Sawltak laibu a a thugente le a laikhakte sim ciangin sawltakpa i thugen pen siam kisa tek hi. Bang gen ding cih kitasam ngei lo hi. Luang khit thit suk hi. A thunget cialna i et tak ciangin ah ci, ciantakin ka gen theih nadingin ci hi. Kolose lian 4 a neu 4 na gen hi. Greek kammal dei, DEI, dei a zatna i et tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, thugen ding ka hih mah bangin ci kammal dangin, tua in bang gen hiam cih leh, gospel thugen ding mawhpuak a nei ka hi hi. Tua mah a gen ding ka hih man thu ngetsak un ci a gen ahi. Amah nasep pen Rome kumpi uliante le Caesar i bangkua a ulian tampi taktak le gospel a gen sawn ding vaikuanpi khat ngei manin, amah le amah kingap loin kammal hoih, kammal siam tawh thu a kingetsak ding aman thu ngen na gen suk hi. Tua in ah thu ngen cih tak ciangin kandah khat hong gen le lo in bang hiam cih leh, khuksun in thu nget ding kisam kingen lo hi. A kigen ngei, sivui in ah, han ah, guahzu in ah, han tun tak ciang khuksun in thu ngen cihte pawl dan hi kinken sam lo hi ci maw. Nang kia na hi a, na lampai laitak hi a, nisim na simna tawh na manlah laitakin Honpa tungah thunget zong sat ding kisin in ci hi. Huhna, khuavak, thatang, theihna, muhna na ngah nadingin gamdai takin ngennate Topa kiang lamto in. Na husan khempeuh na thungetna hisak in. Ministry of Healing laimai 511 le 11 ah tua na gen suk hi. I husan khempeuh thungetna suaksak ding hi ci. Tua na tuni gen teng tom kaih kik ning, ka hun ngawk vat mawk in ah, midik thungetna in ah vang nei hi. James a 4:5 na gen hi. Tua ahih manin khat le khat thu kingetsak un. Zing le nitak thungetna banah hun khempeuh ah thu nget ding Paul in hong hanthawn hi. Nehemiah in daitakin kumpipa mai-ah thu a nget bangin, bang hun koi mun ci om lo, nget ding hun pha Topa hong pia zelzel hi. Tua banah thungetna in ah vang nei ding hi ci-in Kha Siangtho in ah a palai sepna tungtawn eite hong lungmuangsak khin hi. Gospel a tangkote dingin Paul in ah thu ngetsak hi. Thungenpa nih a tawm a tam phulkhakna thupi masa lo hi ci. Pasian nasem dingin kuamah a kicing tak om lo hi ci. Paul in thu ngen bek loin kammal hoih a zat theih nadingin a sanggamte kiang thunget cial hi. Tua manin tuni a i nasepnate ah Topa in ah amah hong thungetsak, hong tausak ding thupi, pawlpite hong tausak ding thupi, i siate thupha hong piak ding thupi ahihna tuni in ah a kigen hi ni. Topa'n thupha hong pia hen. Amen. Amen, amen. Live a ngaite tawh tawmcik kimeihsat lai ni aw. Ok, in ah live sungah, sorry. In ka live a comment tawmcik ahi bilbial khat ang suak in tawmvei hong theisiam vo le. Ok, tun kimu thei le kilawm ei. In ah live a ngai 43 pha in ah a share kik 53 pha in maw taw. In Sanglek nu in ah, thu kingetsak ding tawh kisai pen kei bangin nungkum sunga Sia Kham Bawi in thu hong ngetsak ning ci-a na ciam le, a na ciam le tua munah ngetsak pah in un. Tua hi kei leh kimangngilh thei hi a cih pen na zang pah tangtang ing. Ci hi mah ei, ken ni khatkhat vei in gen ngei mai ngei tua pen. Lungdam ei, na na ciamteh ciuteu cin. Hi mah ei, tua dan hi kei leh kimangngilh thei tham ei. Lungdam ei. Tham lo in ah, Faith Hope Love in ah, Zomi SDA sungah Dr. Dal Khan Mang, DK Mang in lai hong hilh ngei a, hih lai hong hilh ngei ahih manin, hampha kisa le angtang kisa mahmah ing. A migi a nunnem i siapa Topa'n khansauna thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ci maw, lungdam ei. Siate thupha nong piak uh teh, Topa maipha a sang zaw deuh tawh kibang ung ei. Tung Boih, thupi thei mahmah ei siate, ci-in a gen a, Zuan Khek in a pawlpi in vantung tung ding cih kha uh ahi a siate, te un ci. Ok. Dena comment pen dena ka dawn ziau khat pen bel, out of context maw. I tuni a i gen thu tawh kisai vet lo khat a na gen hi ei. Ngaihdam bawl maw, kaisak, koihsak ni ei. Ok, ci ni in ah, tu in ah, kei gen ding pen hong gen ning in ah, sorry, ok. Hi in, a Lai Siangtho mun den in bel khatvei sim khin hang in ah, khatvei hong sim nuam lai ing in. A pualam mite tawh na kizop uh ciangin pilvang takin gamta un ci hi, pilvang takin gamta un cih pen a thulu hi pai in ah. Hun hoihte khahsuah kei un ci hi tengah pilvang taka gamtat ding, tua pilvang taka gamtat nading sungah hun hoihte khahsuah loh ding thu gen a. Mi khempeuh hong hopihnate mantakin na dawn kik theih nadingun note kampauna khempeuh ah ci bangin a al kam hoih na zang un ci mate. Kam hoih zat ding, thuman veve i gen ciangin ah kamsia ahih kei leh mi a ding a na velval ding khawng ah i pau se sangin ah mi a ding kilam nadingin ah gen thei leng cih thu hi ei. Hi in ah, tua i lesson in hong gen nop thu pen ah i kampauna le pilvang taka tat nading thu ahi hi. Dena a beisa tengah zi le pasal kikal, tua khit ciang naupangte hilh zia ding, tua khit ciangin ah sila le to kikal, tua khit ciangin ah khat le khat thu kingetsak nading cih thu hi in ah, tua kei a pen ah midang tawh kizopna cih ahi hi. Midang i cih ciang i pawlpi mi hi lo, innkuan sungte hi lo. Mate, tua tawh i kizop nading thu hi. Hi in ah Khristian hihna ah, mate, i theih theih lak te lakah a thupi penpen bang hi ding hiam, thuman thutak lakah a thupi penpen bang hi ding hiam ci-in ah dotna om mate, tua dotna. Tua dawng ding hi lehang pen Khristian khat i hihna tawh a thupi penpen theih ding pen Khazih eite mawhna tang dingin sia, tua in nuntakna i up leh nuntak tawntung nang pia hi cih pen Khristian khat a dia thupi penpen ahi hi. Hih munah a gen kammal khat hoih ka sak mahmah khat pen bang hiam cih leh, hih pen i ngaihsut tawm theih thu hi lo hi ci. Tua in hih cih en pak leng bang gen nuam hi ding hiam ci ka ngaihsut teh bang phawk ka hiam cih leh, Greek te khawng pen pil cih taka pil in ah thu ngaihsunsun mai uh ei ve. Ahi hanga hih ngaihsut tawm mawkmawk tawh Pasian hong gupkhiatna ngah kha cih bang om thei vet lo. Hi se ve gupkhiatna pen. Tua ciang hong kigen kei leh, hong kitheisak kei leh a kithei thei vet lo thuman thutak na na hi se hi. Tua hin thuman thutak pen amah le amah a kipholak theih nadin Pasian in, Pasian ama kammal hong pia a, Lai Siangtho hong pia a. Tua pen i theihna hang hi lo in ah i nuntakpihna, nisial a i nuntakpihna, nuntakpihna ci leng zong huam lo lai in ah, nisial a i nuntakpihna in, nisial a i nuntakpihna in, tua in thuman thutak i thupitna hong kilangsak hi. Tua hi in ah Lai Siangtho munah Johan lian 3 neu 16 cih, Efesa lian 2 neu 8 pan 9 cihte ah kimu thei hi. A nihna ah Kolose lian 4 neu 5 pan 6 dena i siksan Lai Siangtho mun en lehang in ah, eite in ah pilvang taka i nuntak zia ding bang kisam penpen sa hiam hih tengah? Hih tengah thu um lo mite tawh i kisukkhakna thu a gen nuam hipi pen hi. In ah, midang i cih ciangin ah lampi ah i zong mun khat peuhpeuh i pai ciang i pawlpi mi ahi lo, ahih kei leh biakna dangte tawh i kisukkhakna thu ahi hi. Hi in ah tua tawh i kisukkhak ciangin ah mite in ah hih pa hih nu a nuntak dan khat tuam ve aw, zahtak kai ve aw, hih pen thu lamdang khat hi ve aw ci-a min hong muh ding a thupi lua mahmah na na hi hi. Ei Adventist te bang pen i silh i ten pah phot pen mite tawh kilamdang dinga kihilhte i hi a. Tham lo in ah i nek le dawn zong mite tawh kilamdang dinga kihilhte hi a. Nek le dawn le silh le ten pen et khata kimu hi in ah, a hiang hong kikholhpih uh teh i khum ding, i lim ding, i al ding zong thupi hi. Hi in ah hiangin ah tua i a gennopna pen et khat tawh kisai a gennopna hi zaw pian a. Tua in i kimuh peuhpeuh tawh i pau khop teh, amau hong paupih a i dawn kik teh, i upna kibang kei phial zongin ah a kha velval ding khawng a dawng lo in ah, mi hehkei nading khawng dawng zaw lo in ah, a hoih thudam tawh gen theih ding, tua thupi zaw ding hi cih khat hi ding hi. Tua khit ciangin ah i nuntakna ngiat hong ki-et teh Christian Seven Day cih khat a ki-ut ngeungau dinga i nuntak theih ding. Cihnopna Khazih i nuntakna a kilat ding tua thupi mahmah hi. Khazih a kilat loh hun tamvei thei mahmah hi. Hi in ah tangthu khat za ngei ing in ah, tua sungah siadaw khat, RC te siadaw khat, a datsi bei in lamkal ah datsi thun nading mun a pai leh a sai kikhak lian in ah, a kongkhak ki-uh in ah, zat datsi ka pai nading ka kham, ka khualzin nading gamla lai in ah, ka datsi la bei mawk ven, na sai na khak khin, na khak khit tung ahi phial zongin hehpihna tawh thunsak lai in ah cih cianga thunsak nuam vet lo dan hi tuak. Tua ciangin ah a et leh RC inn dan hi tuak a, cia kei pen RC father khat hing ci a kigen cia ka laisai siadaw pa aw ci in ah thunsak hi tuak. A tua man khit ciang a sum pia in ah tua khit cianga nang pen RC hoih mahmah khat hi cin, a hiang Christian hoih khat hi kei teh na na ci. Khat veve ei pen pawlpi mi hoih mahmah khawng kihi thei, a hiang Christian hoih kihi het lo ahi hun khawng na na om thei. Biakna dang tawh, na tawh, pawlpi dang ci kei ni, biakna dang tawh i kisukkhak ciang mite in ah Christian te pen ahi ci hi mawk ve mah tawh cih mite in hong muh theih nading pen thupi mahmah hi. Tua hi ciangin ah i nuntakna pen teci pangpang na hi a, i upna pen i nuntakna kilang ahih manin ah mite in ah a ithuai innkuan ahi ve le, hihte tawh kikhawl leng nuam ei. Hihte in ah mate pau gilo pau hoih lo kiza ngei kei ei. Hihte a unau in ki-it thei si uh e cih khawng min hong et teh hong en kei ding a thupi na na hi hi. Tua ahih leh a hunhun a i pau ciangin ah cih banga al ding cih a genna ah i kammal zat ngiatte ahi zongin ah pilvang taka i pau nading ahi zongin mite a dingin ah a ngaite in ah kilam nading neih nadinga i nuntak ding thupi hi. Hih i lesson sungah bang gen hiam cih leh, a diakin ah Jew te hun lai-a minam dangte i pukna pen bel minam a dangte na hi lo in Jew te na hi hi ci ahi ve. Amaute a din pal ding na na hi mawk uh hi ci ahi ve. Tua lian nak lauhuai mahmah. a minam dangte in ah, hih biakna dangte in ah hong et ciangah ei pen a pukna ahi zawk khak pen bel a lauhuai mahmah. Hi in hong et bek uh tawh ei lak ut lo ngeungau kei cih khawng a pian ding a lauhuai mahmah na na hi zaw hi. Hi in a tawpna personal reflection ah i et ciangin ah, tu laitak tu sung teng ahi zong na pau na tatnate na en kik na ngaihsun kik inla, na upna pen tua in a kilangsak mah hiam cih ahi hi. Tuni ko pualamah community service hi ung in ah, tua ka hihna uh ah nin ka top ngeingai uh leh lampi ah nawk khat om in ah nupi khat in ah, hih naupang teng mohna na leisak in ci a, 30 hong pia vauvau kei in, sum hih zah bek ka ken hi ci in ah. Tua khit ciang ken thu kong ngetsak thei diam ka cih leh, a ngetsak thei teh ci, ken ngetsak in. Aman zong ngetsak kik pah e. A tawpna a lung hih ci kawk kei in, aw hih pen RCA ve le maw ci. Hi in ah thupi sa mahmah ing. Hi in ah hiang in ah, ka gen noppi pen ah mi tawh i kikholh ciangin ah et khat a hong muh pen uh thupi mahmah in ah, ahi hangin ah i nuntakna sungah i paute i tatte khempeuh pen bel Khazih a langsak tatna nuntakna ahi det ding. Tua hi kei leh Khazih a kilat kei leh mite in ah Topa gensia ding ei hanga mate. Ei hanga Topa maimawl ding. Pasian thu pen hoih mahmah napi in ei hanga Pasian mindai ding hi dih zen hi. Tua ci ni in ah Siamang in ah, Siamangpi in ah hong khup hen o. Ai le, a ngeina dan in ah kei a ding minute 5 tang khawng hong la to ning in ah, Sia Suan Mang in ah a tawpna thungetna dingin na kiging hen la. Friday ni ah thupi mahmah thu nih thu thum khawng gen ni in. Lungduai takin aw nem aw khum tawh pau ding uh a ci hi. Buaina peuhmah pelh ding hi cih thu hi. Innkuan sungah lungnopna a om theih nadingin, innkuan a nop theih nadingin ah a dang thu tampi zong om inteh, a hiang tuni in ah i lesson sung panin ah thupi ka sak mahmah a bang om hiam cih leh, thuak zawhna tawh lungduai takin aw nem aw khum tawh pau ding hi. Buaina pen pelh sawm ding hi hang. En bel buaina bawl tawm sawm zaw. A ciamnui nui lihlih, ciamnui bawl a nui lihlih kim lai khat i heh nang khat in phin deuh se cih dante pawl a uk ngiat zong ki-om thei maw? En buaina peuhmah pelh ding hi. Bangkua nu bel nasepna khempeuh in, nasepna khempeuh huh dingin dawn ding uh hi. Tua ahih manin ah innkuan sunga om nu bel i nasep pen inn sunga tateng ahi zongin, pasal ahi zongin huh ding hi ci hi. In tu lamlam ciangin bel Zogam bang nawn kei in America khawngah nute pen nasem lo hi zaw ta, paten sem zaw pian tam ta maw, hih bel a zaknop mahmah ta cih ding hi. In a thupi mahmah ah Adventist Home Laimal 179 le 180 sungah innkuan sung mi khempeuh in kipawlin sepkhop ding, na khempeuh telcian ding hi ci ei guai. Tua ahih manin nu le pate in i tate nasep i guat dimdiam ding kisam hi. Tua leh kum bangzah a kipan nasep guan ding hiam? Kum bangzah a kipan nasep guan ding hiam cih leh, tate khempeuh kum 6 tungsiah peuhmah in ci mawk ei hiah. Kum 6 a kipan nuntak haksatna khempeuh vaipuak nei kim ahih dan, i nuntakna ah haksa taka kinungta, nasep loh tawh kinungta lo, nasep lo a sum kingah lo ahihna, i nuntak haksat dan pen kum 6 a kipan a tungsiah in tel ding, tua hilh ding hi ci. Thupi mahmah maw, i tate pen kum 5, kum 6 khawng pen en neu laisa mahmah kha thei ding, bangmah zong sawl lo kha thei ding hi hang. Ahi hang kum 6 tungsiah in ei a tek, i nek ding tek thalawh thei ta ding cih thu hi mawk ei ve hi lai-ah. In nuntak haksatna khempeuh tungah vaipuak nei ahi lam hilh ding hi ci ei. Tua khat thupi ei guai. Tua khit tak ciangin ah, innkuan sungah khuavak hong om theih nadingin ah, I innkuan sungah lungnopna hong om theih nadingin, i innkuan sungah khuavak ahi Jesu in nuamsa hong tualbial theih nadingin, innkuan sung le lungtang sungah Khazih lutsak un, ci-in hong vaikhak hi. Aina, i innkuan sungah Jesu lianbelsak ding hang a, innkuan mi khempeuhte lungtang sungah Jesu lianbelsak ding hi hang, ci-in hong vaikhak hi. Tua hi-in ah, hih lai-ah tuni-in innkuan vai i vaihawmna, i thusinna khempeuh ah Topa in thupha hong pia hen la, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday dongah i sinna khempeuhte a za bek hi lo-in ah, i nuntakpih theih nading ahi zongin, mailamah tuni hong ngai kha lo, nidang ciang hong ngaite in zong, amau zong ei bangmah in ah Kha Siangtho kidimin ngai in ah man nei a suah theih nading ahi zongin le lungdam koh nadingin ah Sia Suan Mang sam ni, Sia Suan Mang tawh lungdam kohna nei ni maw. Sia Suan Mang in ah thungetna tawpna hong neih ma in ah, tuni, Sia Lian Pau in bel, ka phone sungah ka message uh na mu kha lian lo hi in cin, sorry takin ah. Ko a dang tengin tuni puan vom kong silhna uh a hang pen, ko lakah nidang in ah Sabbath School ka na tangkopih, ka na genpih uh ahi Pastor Thlenga in ah Khazih sungah hong ihmutsan ahih manin ah, tua zing ciang lah ko tua vai tawh kisai in ah sia tamzaw tua takah ka hun uh bei ding ahih teh, cia tuni a ni khat, advance a ka na hih uh hi in ah, dahna lahna hi in ah, Sia Suan Mang in ah thu nong nget ciangin ah hehpihna tawh a zi le a tate a dingin ah le zing le thai a sivai ding teng khempeuh zong thungetna nong hel nading le tua thungaite a ding a dang nang phawk dandan in ah thu nong nget nading tua hong theisak nuam ing ei, lungdam ei. A vanglian itna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, tu nai khat huam sunga nangma vantung an kuang ka umkhopnate uh leitung bup tuam in ah ko pau kibang teng a tel teng nuamtakin ah hun teng zawhpih in, laite zong a siabat hangin nangman a tawp ding hong kithuahpih na hih manin, hih hangin ah na tungah lungdamna thu kong puak masa uh hi. A za ngai mimal a kipanin ah Topa nangmah in hih thu thak suahsakin, ko a gente mahmah dongin ngaihsun kikkikin, talsuan bang ngawngawh bangin nei in ah nang thuhilhnate ko innkuan sungah, ka tate ciat uh pawl, na pawlpi sungah vangam mi ka hihnate uh kitelin, khat le khat ka kihona, ka kinuihsatna bekte nangawn uh nangma mel a langsak vovo, ci bangin alin, khuavak bangin tangin, leitungah meivak bangin ah, a kiliah zo lo bangin ah, nangma teci a kisim thei lai malte ka suah ciat nadingun a za ngai mimal a nung ngaih lai dingte dongin nangma thupha hong tunsakna khan kuang umkhopna hong suaksak ta in. Lungdam ung ei Topa, nangma hoihna hi a, nangmah na hoihnate in ah leitungah a zel dingin hih bangin ah kitangkonate nangman minthanna a kibehlapna nei inla, kote thupha ngahna hong hisak in. Tu laitakin na sawltakpa ko a dingin ah aksi banga nong bawlsak Topa, na tapa, Pastor, na tuucingpa Thlenga in hong nusia hi. Aksi khat a pulh bangin Topa kote in ah dahin lungkhamin ka maimial laitak uh ahi hi. Ahi zongin ah nangmah in a hoihzaw in na gel na hihnate nong telsiamsak a, a piang thu tungtawnin ah Kha Siangtho hehnepna ngah kimciat ka hih manun hih hangin ah zong na tungah lungdam thu a kisuang sawnin ah kong puak uh hi. Amah ahih leh Topa nangma itna, na vaihawmna, na gelna, nangma i sehna bangin ah a pai hi ta. Ahi zongin ah hong nusiat a diakin sianu na nasemnu a zi mahmah a kipanin ah thupha na piak a tate gel Topa amau mai a sak ding nangmah in ah mihingte vai-ah tavuan a la den, a hoih zaw dingah a gel den vanglian Pasian in amaute na tamasak kei dinga, nangma vaihawmna hoih sungah na tonpih dinga, a tapa na laksak, a pau na laksak, a pasal na laksakna hangin ah amaute lungleng khatem dahna kahna sungah khakham vei hi lo zaw in ah, hih thupiang hangin ah nangmah tawh kinaizawkna le maitai lungtai takin ah mabante zom zo a, kim le pam a midangte a pa mah bangun tha a pia zo den a suahzawk nading uh, thahatna a lakzawh nading uh nangma Kha Siangtho hehnepna hong tungsak ngiat ta in. Aw Topa, zing le thai a vai kihawm ding hanmual tan hun dongin ah thunei kumpite ukna a kipanin ah notkhak nawngkaina om lo bek tham lo khuahunte, hun gelna khat khit khat a omte khempeuh kipelhna om het lo a hoih penpen Topa, mihing gelna sangin zong a tangcing a leicing zaw dingin nangmah in vai khempeuh hong zawhpih inla, tua takciang a nusiat a pawlpi mibup, ko a gala om leipang khata omte dongin ah Topa, hih hangin hehnepna kicing ka ngah bek uh hi dom lo in ah, na tapa tung pana hong hopkhiatsaksa na thupha tampi takte kote in ah nuntakpih in, amah mah bangin tha hatin tha ngah in, hin khamuan sih khamuan a nei zo ciat ding zah dong Topa, Kha Siangtho hehnepna kote tungah hong tungsak kim ciat ta in. Hih bangin thupiangte kote in ah lamdang sa loin, kote in ah nangma ngimna gelnate telin, kote a dingin ah nangma lamah thathak lakna a suah theih den nadingin, sunin zanin na hehnempa Kha Siangtho in ah a zi a ta kipan a pawlpi mibup le kote a kipan Topa, ama lam khempeuh, leitungah a kitheihpih khempeuh, amah a thei khempeuh dongin, hih hangin nangmah tawh kinaizawkna ka dah ka kahnate uh nangma kiang kong naihzawkna uh a suak kim dingin, nangman vai khempeuh pan nong lak a, hehnepna nong lak a, nangma a dingin ah mihoih suahna zawtham a ka neihzawk thap nading uh, leitung thupiangte ka telsiamna uh hangin nangma tungah khasiat gen lo in ah, nangma gelnate hoih zaw ei, hoih zaw ei a ci thei den dingin kha thathak nong guat kim ciat ding. Hih bangin lungdam hong ko kawmin, thu ngen kawmin, hehnepna lunggulhnate kong sul ciangin, Honpa Gumpa ahi Jesu Khazih min manpha suangin nangma bil ah hong pulak hi, hong sangin hong ompih in Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei. Amen. Lungdam ei guai. Zala meeting ah hong lut suak vo. Ya, zala meeting.